Okay, so hello everyone. So welcome back to our classroom of today. ចឹងយើងត្រឡប់មកវិញជាមួយនឹងមេរៀនរបស់យើងនៅក្នុងថ្ងៃទី31 Okay, so today is Monday 31st of May 2021 ចឹងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃច័ន្ទថ្ងៃទី31នៃខែឧសភាឆ្នាំ2021 Okay អញ្ចឹងចូលដល់ក្នុង Unit 8របស់យើងនៅ Title Animals ចំណងជើងរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺសត្វអញ្ចឹងយើងមានតួអង្គសត្វចំនួន4ហើយ teacher ចង់និយាយថាចំណុចដែលយើងត្រូវរៀននៅថ្ងៃនេះគឺចំណុច B listen point and sing បានន័យថាស្ដាប់ចង្អុលហើយនឹងច្រៀងតាមអញ្ចឹងការស្ដាប់កូនត្រូវស្ដាប់ teacher បញ្យល់កូនបន្តិចបន្ទាប់មកទៀតយើងនឹងមានវីដេអូចុងក្រោយនៃក្តារខៀនរបស់យើងហើយ teacher នឹងដាក់ជា audio បូកជាមួយនឹងប្រយោគទាំងមូលទាំងអស់ឲ្យកូនមើលហើយកូនអានតាមណា Okay and point កុំភ្លេចចង្អុលតាមផងណាដោយសារអីពេលកូនចង្អុលតាមកូនងាយស្រួលនឹងដឹងថាតើពាក្យមួយណាអានថាម៉េចហើយពាក្យមួយណាយើងត្រូវប្រកបបែបម៉េច Okay so and sing is mean that after you listen after you point you get all the points and then you can sing along with the audio that I have sent to you អញ្ចឹង Okay អញ្ចឹងយើង teacher ចង់បញ្ជាក់ថាយើងមានតួអង្គចំនួន4 teacher នឹងបង្ហាញរូបភាពនៅខាងនេះនៃក្តារខៀនអញ្ចឹងតួអង្គរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះ all of them are animal អញ្ចឹងមានពួកគាត់ទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាសិតតែសត្វទាំងអស់អូខេដោយសារតែមេរៀនរបស់យើងថ្ងៃនេះនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹងសត្វអញ្ចឹងយើងក៏មានតួអង្គនៅក្នុងបទចម្រៀងរបស់យើងហ្នឹងជាសត្វដូចគ្នា so we have 4 of them so the first one is Ted is a red bird អញ្ចឹង Ted គឺជាសត្វចាបដែលមានពណ៌ក្រហមអញ្ចឹងកូនមើលថាតើ Ted គាត់ចូលចិត្តពណ៌អី Okay so the title of the song of today the title is What's your favorite color តើពណ៌របស់អ្នកដែលចូលចិត្តហ្នឹងគឺពណ៌អីតើពណ៌អ្នកចូលចិត្តហ្នឹងពណ៌អី Okay so Ted they answer my favorite color is red my favorite color is red អញ្ចឹង Ted គាត់ចូលចិត្តពណ៌ក្រហមអូខេ teacher និយាយតំណឹកឃើញថា teacher ថ្ងៃហ្នឹងពាក់អាវពណ៌ក្រហមដែរណាដូចតែកុំគិតថា teacher គឺជា Ted អូខេ so we have Ted in here not in here and then the next one the next animal is Jean គឺជាសត្វអីកូនមើល what is Jean so Jean is a green fish Jean is a green fish Jean គឺជាសត្វត្រីដែលមានពណ៌បៃតង Okay so we can guess that Jean will love or like the color green Okay ចឹងគេសួរ Jean ដូចគ្នា What's your favorite color Jean and then Jean's answer she said or maybe he said my favorite color is green and then the third one is What's your favorite color Jack Okay Jack កូនឃើញមើល Jack គឺជាសត្វអីที่ឈើមើលទៅវាដូចស្តៀងសត្វរុយបន្តិចស្តៀងជាមួយនឹងសត្វ bug something like a bug or maybe something else and then Jack he has a black color on his body Okay so you think that he will love black Okay I also like black so my Jack also answer he said my favorite color is black ពណ៌របស់ខ្ញុំដែលចូលចិត្តហ្នឹងគឺជាពណ៌ខ្មៅអូខេពណ៌ខ្មៅស្អាតម្យ៉ាងเนาะហើយយើងប្រើអត់ងាយប្រឡាក់បើរបស់របរជាពណ៌ខ្មៅអូខេ so we have red Ted we have green Jean we have black Jack and then the last one is Sue is the cat and his color or her color is blue so they asked Sue what's your favorite color Sue and then Sue just answer that my favorite color is blueពណ៌ខៀវ so altogether today we have 4 animals and each of animal they have the name that also similar to the color that they like ចឹងយើងមានសត្វចំនួន4ដែលឈ្មោះរបស់គាត់ហ្នឹងស្តៀងគ្នាជាមួយនឹងពណ៌ដែលគាត់ចូលចិត្ត so we have red Ted and we have green Jean we have black Jack and we have Sue which is blue so we have 4 of them and before we end up our video of today teacher ចង់បញ្ជាក់ជូនប្រាប់កូនថាពេលចប់ហ្នឹងតិចទៀត teacher នឹងដាក់រូបទាំងមូលហ្នឹងឲ្យកូនហើយមានសំឡេង audio ឲ្យកូនស្ដាប់ហើយអានតាមហើយបន្តមកទៀតកូនចង្អុលហើយច្រៀងអូខេពេលកូនច្រៀងហើយសម្រាប់អ្នកដែលគាត់អាចច្រៀងបានកុំភ្លេច take video of you taking a singing song បទដែលយើងបានរៀននៅថ្ងៃនេះហើយកុំភ្លេចផ្ញើមក teacher ណាកុំភ្លេច take video ដែលកូនបាន
ថតរួចហើយផ្ញើមក teacher ដើម្បីយកពិន្ទុហើយកុំភ្លេចបើតាក់ទងជាមួយនឹងអ្នកដែលគាត់អត់អាចច្រៀងកូនអត់ចង់ច្រៀងទេកូនអាចអានប្រយោគនៃអត្ថបទទាំងមូលហ្នឹងហើយថតវីដេអូផ្ញើមក teacher ដូចគ្នា So that's also for today. Thank you so much and see you next time. Page 67. B. Listen, point, and sing. What's your favorite color? What's your favorite color, Ted? My favorite color is red. What's your favorite color, Jean? My favorite color is green. What's your favorite color, Jack? My favorite color is black. What's your favorite color, Sue? My favorite color is blue.